Amang nami. Gabe, amang, gabe. Asa didok na tua-tua, si raja inda-inda, si raja inda pati. Na pajunjung pinggan di hos ni mata ni ari. Ima tutu. Marhite uling-uling nami na sian marpangidoan dohot Ompunta Mulajadi. Antong alu-aluhon tu Debata Sitolu Sada. Gabe. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Anggiat manuturi maniroi angka amanta raja na liat na lolo. Pitu lombu jonggi marhulak-hulak hotang. Molo marulaon na mardongan sahuta, na tua-tua do taing dapotan. Alu-aluhon, amang. Laho siihuthon damang tu habonaran Boraspati ni huta on. Gabe ma jala horas, ala marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen gondang mula-mula padomu tu gondang somba. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Nga marmula horas, nga marmula gabe. Naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman. Pangantaran ni anak, parembason ni boru on. Anggiat tung liat angka panggabean parhorasan di hami saluhutna. Lumobi ma di anakkon nami dohot parumaen nami. Tangkas baen, amang, gondang liat i. Naeng pasahathon silas ni roha ma hami tu ianakkon nami dohot parumaen nami di bagasan tingki on. Asa mangido hami di bagasan unduk dohot serep ni roha tu Amanta na martua Debata. Asa dipalumehon ianakkon nami on dohot parumaen nami on silas ni roha tu joloan ni ari on. Alani i tangkas do baen, amang, gondang. angka na adong di holang-holang on. Didok na tua-tua, pinasu ni lagu boti godang rambu-rambuna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami sian hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta, tu godangna ma pinasuna. Tulang dohot tulang-tulang, songon i tong hula-hulangku di haroro nami. Denggan do nian jolo nami hamu tulang nami. Dope na biasa mula tu hami ate, molo tung pe adong annon sipangido nami sian gondang nami. Boti ma sipasahaton nami hamu. Mauliate ma. Parmusik nami. Gabe ma gabe. Ala naeng ro ma hami boru nami bebere di Parnaon. Asa baen hamu jo gondang nami gondang somba i. hami didok natuatua. Asa tinaho buat tio sian tao ni panahatan. Baen amang sitiotio padomu tu hasahatan. Jadi di parmusik nami. Anda cupang malam pe hita. Jadi angka paribanghon ninna ala si rohana, alai asa singkop ala si rohana. Sabungkon jo amang nangkin lagu nangkiningan i. Sabungkon. Boha, nga hera singkop sian hamu boru. Gondang ni hulahula parginjang i jo baen na ra saon i. Sian na ra saon i baen. I do saon do nangkin arga do nian on. Baen 28. Iya. Tatogu, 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 tatogu. Iya. Iya. Songon na nidok ni sijaga tingki marangkup nangkin, marurat ma hamuna tu boru, marbulung ma hamuna tu gamping, tu ginjang, mardangka ma hamuna tu hambirang, tu siamuna te. Asa asi roha ni Ompunta Debata, tongtong ma dilehon di hamuna tamba ni simansihoa di ari marsogot. Jadi hatangkon hata tambaan asa dipasahat laen muse hata te. Pertama, kita sampaikan puji Tuhan sama Tuhan, karena sampai saat ini kita diberi kesehatan untuk lae. sama itu. Sudah sekian lama mengikat rumah tangga, tapi sampai sekarang yang diidam-idamkan belum tercapai. Mudah-mudahan setelah dilaksanakan adat ini semua lepas dan mudah-mudahan diberkati Tuhan. Terkhusus kepada Ito, jangan lagi sedikit-sedikit air mata. Karena air mata itu mengurangi keceriaan atau ya, sehat-sehat ke depan. Berkati Tuhan. Ya, ada ya. Baik, harus bangunlah di sana. Sejalan. Jangan sering beda pendapat. Beda pendapat itu memang pasti ada. Tapi jangan jadi pertengkaran. Itu aja dari saya, disampaikan. Jadi, Ito, lae. Ito, lae. Nunga nasibmu, lae. Ingkon ibotomu, ingkon ibotom ma, lae, mangampehon alus on. Anggo na roham mungkin bapanta dohot inang na hinan do nian harapanmu. Alai ingkon songon on ma urat patoturina. Alai tangiangta songon jamita nangkin, si Sara dohot si Hanna leleng do dipasupasu Debata di paranakhonon. Au yakin porsea do disi, ingkon managam do ho ito lae, ndang adong na so tarpatupa Debata. Alani di naung sahat pasahat adat na gok hamu, sahat ma tutu pangidoanta. Boi hamu tubuan anak tubuan boru tu joloan ni ari on ate, asa donganmuna sahat tu na saur matua. Dao do hamu di Jambi, hami tu nang di huta on. Alani dohononku ma songon na nidok ni umpasa i. Napuran tano-tano, rangging marsiranggongan, sangap ro di dia. Molo tung badanta pe maraorao, ito lae, tondi ma marsigomgoman ito, digomgom Tondi Parbadia. Ate, i ma tangiangta, i ma pangidoanta. Tangiang marsitangiangan hita, anggiat saluhutna tangiang pangidoanta na tahirim sian Debata, jumpang ma i di angka partingkian na laho ro, marhite ulaon sadari on di na marlas ni roha hita. Alani hupasahat hami do ulos on, sahat ma tutu hasahatan ulos on, ulos na ganjang on, ganjang ma barita gabe, barita horas. Ulos sitanggo rambu, asa tanggo ma urat ni padan naung pinajongjongmuna, sahat tu na saur matua, tung na so marsirang hamu, ate. I ma padanmuna, alai dipasada Tondi Parbadia ma hamu, dipasada Tuhan do manongtong managam pasupasu na tama di paranakhonon, i ma na tapaima-ima, marhite na sinolonta pangidoanta di bagasan sadari on. Alani sahat solu sahat tu bontean di Tigaras Pahoman di Tondi. Hupasahat hami ulos on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, jala manongtong ma hita diramoti Tuhan. Di hamu parmusik nami. Asa hupasahat hami ulos hela na naeng sipasahat nami on, baen ma amang musik na hombar disi. Molo maringaon ma angka hulahulam, boanonmu ma on, agehononmu ma di tanggurungmu. Manang na lopashononmu ma on ate. Jadi unang boan tu aha, tu parjujion. Tahe tu jujion marjuji. Jadi paingot ito ate. Jadi hata ni na matua na mandokkon, asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni amangboru on, sai ganjang ma umur ni naposo ate. Jadi pasahatonna ma songon mantar hela. Baen. Molo tung songon ari pe pasahaton. Alai parhitean ma on, molo na nidok ni tutu i, molo na pat adong pinaimana inna, adong pinaimana. Jadi dung hupasahat hami on, on ma parhitean ma on, asa sahat i sahat ma pangidoanta tu Debata, boi hamu muse tubuan anak tubuan boru. Asa dongan boi sahat tu na saur matua. Jadi hupasahat hami on na gabe las ni roha di hamu, las ma rohamu, sada ma hamu di dolok tu toruan, di na mangalului dalan ni ngolu dohot na paihutihut parhitean ari-ari ni ngolu na pinasahat ni Tuhan i tu hamu ate. Baru na parpudi pangidoan nami ate. Ala diboto ho do ito, jala huboto hami do, Tambunan do songon ganti nami di buat i na songon ama na tuatuamu. Alani baen hamu ma na denggan di nasida, radot ma hamu di angka ulaon ni angka hulahula disi. Molo di lae di na i pinasahat nangkin ulos hela i ate. Mandar hela i, i ma goarna mandar hobas. Asa hobas di tongatonga ni angka hulahula molo adong angka ulaon. Jadi hobas ma hamu, rampak do ito on laho mangaradoti i saluhutna tujuan ni on ate. I ma sahatna di hamu pargonsi nami asa hupasahat hami. Jadi mauliate ma Raja Silalahi. Di tangiangmuna, di pangidoanmu, sarupa do dohot pangidoan nami. Anggiat na marhite on dipasahat hamu ulos bintang maratur. Anggiat tu joloan ni ari on mangatur anak ma tutu, mangatur boru di anakkon nami dohot parumaen nami. Sian hami pargelleng umur ma horbo. Tongtong boan hamu di tangiangmu, martangiang na hohom ma tulang di tonga ni bagasmu, di tonga ni binitmu. Anggiat dioloi Tuhan. Khusus sian hami paranak, ala hulahula i pasahathon bintang maratur. Anggiat martinangi marbinege ni Amanta Debata, baen jo indena sihol marianakhon. Sian taon 1914 tu na sonari on, hita boi mangulahon mauli na denggan songon na di parsintaboan ni edangku dohot amang Iqbal. Las do roha nami eda. Mudah-mudahan eda dohot amang Iqbal tu jolo ni ari on sai dapot marpingkir, marsihaholongan, lehon hahipason dohot asi-asi. Manortor raja ni hulahula, naeng ro hami marsomba huhut pasahat silas ni roha. Alai ala tangkas do diboto angka hulahula nami on, jolma na pogos do hami. Asa diboan angka tulang nami on di bagasan tangiang, baen ma tortorna, sabar ma hamu tulang. Udah, silakan. Udah tio-tio. Udah tio-tio ya. Udah tio-tio. Dulu lah, dulu. Atau masih belum atau di sikit-sikit aja lah. Betul aja kok. Leko kopi. Suruh parusi, baen nai. Painum. Baen ma. Pir ma tondim bere, na sai kuliah kau dokter, bagus kesehatan, terus. Abot ma na niluluan, jumpang na jinalahan. Niluluan, jumpang na jinalahan. Dia pasu-pasu. Niluluan. Nah, di mandok ma hita tolu hali. Horas!